warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman hari ini? Semoga sehat-sehat selalu ya. Supaya kita semangat, kita tepuk semangat dulu ya. Yuk, tepuk semangat. Semangat. Teman, hari ini kita bermain di sentra main peran dengan tema gejala alam, subtemanya hujan. Yuk, kita nyanyi sama-sama yuk lagu tentang hujan. Tik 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 bunyi hujan di atas genting. Airnya turun tidak terkira. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun basah semua. Oke teman-teman, selanjutnya kita simak yuk proses terjadinya hujan melalui wayang kertas. Selamat menyaksikan. Kita baca doa sebelum belajar dulu ya. Angkat kedua tangannya, raise your hand, tundukkan kepala sedikit, membaca doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Ya Allah, tambahkanlah ilmuku dan pertinggikanlah kecerdasanku. Amin. Ya Allah, kabulkanlah doaku. Oke, are you ready teman-teman? Mau mendengarkan cerita wayang kertas? Kita kenalan dulu ya dengan pemerannya melalui lagu. 1, 2, 3. Sun matahari, rain hujan, rainbow pelangi, cloud awan. Di suatu pagi yang indah, muncullah awan biru nan cantik, ditemani matahari yang bersinar cerah. Mataharinya sangat panas. Menjelang siang, bumi pun semakin panas. Matahari memanaskan air yang ada di bumi, seperti air laut, air sungai, air danau, dan yang lainnya. Karena panas matahari, air yang ada di bumi pun menguap, membentuk gumpalan awan. Awan pun berubah warnanya menjadi awan mendung, dipenuhi dengan uap air. Tiba-tiba datanglah angin yang akan meniup awan ke daerah yang lebih dingin. Angin dan suhu hujan, memakai payung, jas hujan, dan juga sepatu boot. Tidak lupa berdoa karena hujan adalah rahmat dari Allah. Ayo kita berdoa. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayban nafi'an. Amin. Hujan biasanya muncul pelangi yang cantik sekali warna-warninya, yang berasal dari pembiasan sinar matahari terhadap air. Bagaimana teman-teman ceritanya? Pasti seru kan? Dari cerita tadi sudah dijelaskan bagaimana proses terjadinya hujan. Teman-teman, sekarang kita akan mengenal huruf-huruf dari kata hujan. Kita sebutkan sama-sama yuk. H, U, J, A, N. Hujan. Pintar teman-teman. Nah, itu tadi teman-teman huruf-huruf dari kata hujan. Untuk selanjutnya, teman-teman boleh mencoba bermain wayang kertas yang sudah dibagikan dari sekolah. Jangan lupa didokumentasikan ya melalui video. Selamat mencoba teman-teman. Teman-teman, jaga kesehatan selalu ya, dan rajin berdoa kepada Allah. Jangan lupa 3M, memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak.
Kita akhiri pembelajaran kita hari ini dengan membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dadah.